Samkomur þar sem yfir 100 manns koma saman verða bannaðar frá og með mánudegi og skólahald takmarkað land allt. Aðgerðirnar eru án fordæma hér á landi. 134 hafa greinst með COVID-19 smit, þar af 3 sem ekki hefur verið hægt að rekja. Endurskoða þar námsmat og verknámamati háskólarektors til að bregðast við samkomubanninu. Háskólanemum var brugðið við tíðindin í morgun en framhaldsskólanemar segja betra að vera í fjarnámi en með koronaveiru. Evrópa nú orðin þungamiðja faraldursins. Spænsk yfirvöld lýstu í dag yfir 15 daga hættu ástandi vegna útbreiðslu veirunnar. Íslendingar hömstruðu mat og aðra nauðsynjar í dag sem kaupmenn segja óþarfa. Fólk streymdi líka í sýnatöku til íslenskrar erfðagreiningar, þar á meðal forsetahjónin sem hvetja fólk til að vera gott hvert við annað. Þjóðleikhúsið hefur skellt í lás en ekki Borgarleikhúsið sem frumsýnir í kvöld söngleikinn Níu líf Bubba Mortens. Reiknaður með húsfylli. Þetta fórum við eitthvað aðeins öðrisa stað en við erum vön en gott kvöld. Þessi fréttatími er tákmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV 2 og RÚV.is. Frá með mánudegi eru samkomur þar sem yfir 100 manns koma saman bannaðar og háskólum og framhaldsskólum verður lokað. Allstaðar skal gæta þess að minnst 2 metrar séu á milli fólks. Forsætisráðherra segir þetta erfitt verkefni en það er eftir að skila árangri. Þau tímamót hafa nú orðið að sóttvarnalæknir hefur sett heilbrigðisráðherra erindi með tillögu samkomu bann, en þetta í fyrsta sinn í lýðveldissögunni sem slík ráðstöfun lögð til. Samkomubanni tekur gildi á miðnætti aðfaranótt mánudags og gildir í 4 vikur til 13. apríl. Í því felst að samkomur þar sem fleiri en 100 koma saman eru bannaðar. Þetta gildir öll rými. Hvergi mega fleiri en 100 koma saman, þar með talið vinnustaðir, verslanir og fleira. Undantekningar ná til flugvéla og flugvalla og alþjóðahafna og skipa. Það sem færri en 100 eru saman skal tryggja að minnst 2 metrar séu milli fólks. Þetta á einnig við almenningssamgöngur. Þá verða settar takmarkanir á skólahald. Öllum háskólum og framhaldsskólum í landinu verður lokað og kennt verður í fjarkennslu. Grunnskólar og leikskólar verða áfram opnir með breyttu fyrirkomulagi þó. Ekki verða fleiri en 20 nemendur í skólastofu og leikskólabörn verði í litlum hópum. Halda skal hópum eins aðskildum og hægtir og skólar verða þrifnir eða sótthreinsaðir daglega. Tómstunda starf gilda sömu reglur og á viðkomandi skólastigi. Og ég hef fulla trú á því eftir að hafa fylgst með okkur öllum, landsmönnum, undanfarna daga og vikur, að okkur muni takast þetta vel því það mín upplifun og reynsla að við erum öll að sýna ábyrgð í því hvernig við nálgumst þetta verkefni sem alvarlegt og það erfitt. En ég fulla trú á því að þessi ráðstöfun muni skila þeim árangri sem stefnt er að. Við ætlum að hitta hér Svandísi Svavarsdóttur heilbrigðisráðherra en hún var föst á fundi. En við spurðum Svandísi að því fyrir í dag hvers vegna ákveð hefði verið að setja á samkomubann akkurat á þessum tímapunkti. Við verðum að tryggja að það að heilbrigðiskerfið okkar lendi ekki í vandræðum, að við séum í raun og veru með veikina á þeim stað að heilbrigðiskerfið okkar ráði við það frá öllum hliðum. Síðan eru þetta útfærslan eftir og hún kann að fara í einhverjum atriðum frá því sem að sóttvarnalæknir leggur til í smáatriðum, en það útfærslan sem eftir og nú í raun og veru komið að þeim aðilum sem að eru að stjórna og taka ákvarðanir í samfélaginu að sveigja sína starfsemi að því sem hér liggur fyrir. Þetta sagði Svandís Svavarsdóttir fyrir í dag en Sunna Valgerðardóttir fréttamaður kynnti sér hvað samkomubannið þýðir í raun og veru. Það ekki vinsælt þessa dagana að heilsast með handabandi, hvað þá að faðmast eða jafnvel kyssast. Í okkar daglega lífi og meðal annars í vinnunni megum við að reyna eins og við getum að halda minnsta kosti 2 metra fjarlægð frá næsta manni, ef hægt er. Sumir vinnustæðir hafa gripið til enn frekari sóttvarnarráðstafana og skipta þá vinnustæðanum upp í ákveðin sóttvarnarsvæði til þess að takmarka samgang milli deilda. Frá og með mánudeginum verða viðburðir með yfir 100 manns bannaðir. Það á við ráðstefnur, málþing og vinnufundi sem sumir gætu reyndar fagnað. En það má heldur ekki fara í stór partí, á tónleika, í leikhús, bíó eða á íþróttaviðburði. En þar með ekki öll sagan sögð.
og þetta þýðir ekki að mannamót þar sem færri en 100 koma saman geti verið haldin áfram með óbreyttu sniði. Við megum nefnilega ekki fara nær næsta manni en því sem nemur 2 metrum að minnstakosti. Það verður talið inn í stórar verslanir og takmarkanirnar gilda líka á líkamsræktarstöðum, í sundlaugum, mötuneytum, á veitingastöðum, skemmtistöðum og söfnum og aðgengi í strætó verður takmarkað verulega. Og minni staðir rúma, eðli málsins samkvæmt, mun færra fólk en áður. Þjóðkirkjan hefur frestað öllum fermingum fram til næsta haust svo allt messuhald fellur niður. Það sama gildir síðmennt. Mörg þúsund fermingar börn þurfa því að afboða gesti í veislurnar sínar. Allar trúaráttafnir, jarðarfarir, giftingar og skírnir með yfir 100 gesti verða bannaðar. 100 tilkynninga hafa borist undanfarna daga, ekki síst í dag, þar sem viðburðum, stórum og smáum hefur verið aflýst. Sem dæmi má nefna að Þjóðleikhúsið, Tjarnarbíó og Menningafélag Akureyrar skelltu í lás í morgun og hefur sýningum hjá þeim verið frestað óákveðinn tíma. Sinfóníuhljómsveit Íslands búin að aflýsa öllum tónleikum í Hörpu og tónlistarhátíðin Aldrei fór ég suður verður ekki haldin páskana. Rektor Háskóla Íslands segir flókna vinnu framundan en hann telur að hægt verði að ljúka skólaárinu á tilsettum tíma. Nemendum við Háskólan í Reykjavík krossbrá við fréttirnar. Margir nemendur í Háskólanum í Reykjavík voru að læra saman 11:00 þegar upplýsingafundurinn byrjaði í beinni útsendingu. Þau voru ekki lengi að átta sig á breytingunum sem þau áttu í vændum. Fjóra vikur saman. Samkomum bara fjóra vikur. Alvöru, nei. Hvernig verður þetta? Það eru allir að senda mér. Það eru allir að pæla í þessum. Það er hvernig að taka þessu lokapróf. Já. Oh my god. Shit. Það eru allir að missa sér. Hver eru þín fyrstu viðbrögð? Bara sjokk eiginlega. Bara maður veit ekki hvernig lokaprófum verða og við erum á síðasta ári og við veitum ekki hvernig útskriftum verður. Þannig, já, bara svolítið sjokk. Það búið að tala Skype. Já, lokaprófum verður kannski á Skype. En munnlegt próf þá, en já. Það voða mikil óvissa ekki. Það allt eftir komið ljóð. Maður veit ekki neitt, þetta bara að koma núna, sko, þannig að það svolítið erfitt að segja. En hvernig með svona að sjá fyrir sér að vera að læra einhvers staðar einn og vera að fylgjast með, það við nægan sjálfsaga? Það kemur í ljós. Þetta var erfitt. Hvað heldur þetta þýði fyrir ykkur núna í fullu námi? Bara að læra heima. Fyrir námi bara að læra heima. Ekki fyrir listar. Bara prófin, kannski á netinu eða já, bara hækka vegi lokaprófsins. Menntamálaráðherra sagði á blaðamannafundinum í morgun að menntastofnanir væru misjaflega í stakk búnar að takast á við næstu skref en að þær hefðu fengið að vita fyrir mánuði að þetta gæti staðið til. Ef við þurfum að bæta við kennurum, ef við þurfum að bæta við fjármagni, þá gerum við það. Samtök, sveitarfélag og höfuðborgarsvæðinu hafa þegar tekið ákvörðun að starfsdagur verði í öllum grunn- og leikskólum þar á mánudag til að hægt sé að skipuleika skólastarfið. Byggingum, framhaldsskóla og háskóla verður lokað á meðan að samgöngubannið í gildi og treyst á tæknina. Sérðu fram á að ná að ljúka kennsluárinu á réttum tíma? Já, ég tel að það muni takast. Eitt af því sem við erum að vinna í líka að undirbúa þá lokapróf eða hvernig verður gengið frá námsmati. Jón Atli telur að háskólinn sé nógu tæknilega vel búinn fyrir komandi vikur. En sumar námsgreinar eru mikið byggðar upp á verklegri kennslu sem þarf að leysa. Mögulega færa hana til, mögulega þarf að breyta þessu, en þetta eiginlega bara mjög flókið verkefni. Nemendur sem fréttastofa tók tali í tækniskólanum höfðu líka áhyggjur af verknáminu. Við getum ekkert stundað þetta nám heima og missum mjög mikið úr. Þannig að já, það er allir miður sín sko. Já, þú veistu, fáum náttúrulega enga hjálp. Þetta 4 vikur sem bara... Og þá bara 1 mánuður eftir árinu, skólaárinu. Því að mann átti bara dauðilegast heima, sko. Aðrir framhaldsskólanemar voru á sama máli. Maður byrjar kannski vel fyrstu vikunar að byrja að læra, en síðan held ég þetta eftir að vera svolítið erfitt, sko. Maður vill líka frekar fara í, hvað heitir þetta, fjarnám heldur inn að fá koróna. Eruð þið hrædd að þetta fresti útskriftinni? Sko, já, alveg pínu. Gætu við kannski verið komin svolítið aftur úr náminni? Það er leiðilegt að missa svona úr skóla, sem þess að hitta annað fólk. En annars er þetta bara frekar kósi að vera bara heima á sér í fjárnámi. 134 Íslendingar hafa greinst með COVID-19 veirusmit. Á 12. hundrað í sóttkví. Karl og kona eru á sjúkrahúsi en þau eru ekki á gjörgæslu.
Smit hafa nú verið rakin til Bretlands og Danmerkur. Áður höfðu greint smit verið rakin til skíðasvæða í Ölpunum og Bandaríkjana, auk innlendra smita sem rakin voru til þeirra. 30 hafa smitast innanlands, ekkert þeirra smitaðist utan höfuðborgarsvæðisins. Nú hafa greinst í það minnsta 3 smit sem ekki hægt að rekja. Við vitum jú að það eru mjög margir með þessa sýkingu sem eru einkenna litlir einkenna lausir og þannig að það eru margir sem munu greinast á þess að við getum rakið að... Mun fleiri sýni voru tekin til greiningar í gær en í fyrradag, en samt voru færri smit sem greindust. Við útvíkkunum ábendingar fyrir sýnatökum í gær og það kann vel að vera að það skýri eitthvað að þessu. Og það gæti gefið til kynna að smit væri ekki útbreytt í samfélaginu en það á bara eftir að koma í ljós. Samkomubann tekur gildi á miðnætti aðfaranótt mánudag samkvæmt tillögu sóttvarnalæknis. Það ekki ástæðulaus að við setjum þennan fyrirvara á. Við erum að horfa á þróununa í þessu. Hættumati okkur segir að þegar líður á næstu viku að þá fara þessar aðgerðir að skipta miklu máli. Ekki hætt á lyfjaskorti hérlendis nýjaskorti á nauðsynjavöru. Borið hefur á því að meira magn lyfja hafi verið leyst út úr apótekum undanfarið. Það mikilvægt að ávísað magn lyfja haldist sem eðlilegast því annars getur verið að hlaðist upp lyfja á sumum sjúklingum meðan aðra skorti. Og hér hjá mér Víðir Reynisson yfir lögregluþjónn hjá Ríkislögreglustjóra. Víðir, hvernig verður því framfyllt að þetta bann haldist og fylgst með því að fólk fjara eftir því? Stærsta í því bara að við pössum upp á hvert annað. Það er ekki þannig að lögreglan sé eitthvað að fara allt og telja og fylgja eftir. Við tökum þetta eins og við erum búin að gera hinga til bara saman sem samfélag og fólk bara sem ber ábyrgð á ákveðnum svæðum og ákveðnum starfsemi, það tekur bara ábyrgð á því og það verður þannig. Þannig að það dugar ekki til? Ég hef bara enga trú að það dugi ekki til. Við erum bara þannig og það sú stemming í samfélaginu að það verði. En auðvitað lögreglan tilbúin, en þetta ekki eitthvað sem við höfum neinar ágjur af. Talandi stemmingun í samfélaginu, þetta eru mjög afdrifaríkar ákvarðanir sem tekin og bara fordæma laus. Örugglega margir sem eru pínu órólegir. Hvað viltu segja við þetta fólk? Þetta allt gert bara sem hluti af ferlinu. Við verðum að takast á við þetta í rólegheitunum. Við höfum talað allan tíman þetta muni koma og þetta náttúrulega komið til landsins. Þetta mun breiðast út. Það eru margir sem eiga eftir að smitast og margir eiga eftir að verða veikir. En við verðum bara að gera þetta í rólegheitunum og gera þetta yfirvegað og við höfum lent í mörgum áhöllum með þessi ágæta þjóð og við tökumst bara við þetta eins og við höfum gert með svo margt annað í gegnum tíðina. Gerum það saman og það lykilatriði. Takk fyrir þetta Víðir. En ríkisstjórnin fjallaði 2 frumvörp félagsmálaráðherra í dag, annað sem snýr að launum fyrir fólk sem í sóttkví og hitt fyrir atvinnuleysbætur fyrir fólk í hlutastarfi og gert ráð fyrir því að þessi frumvörp fari inn til þingsins í næstu viku. Kæra þakki fyrir þetta Alma og Víðir og við höldum áfram því Alþingi samþykkti í dag lagafrumvarp sem ríkisstjórnin lagði fram til þess að liðka fyrir rekstri fyrirtækja í vanda vegna áhrifa COVID-19. Gjalddaga á helmingi af staðgreiðslu opinbera gjalda og tryggingagjald sem eru á eindaga á mánudaginn verður frestað alls 22 miljörðum. Fjármálaráðherra sagði á Alþingi í dag að næstu 4 vikum verði kynnt frekari úrræði greiðsludreifingu fyrir fyrirtæki í greiðsluvanda. Það er það mikil samstaða hér í þinginu, tel ég að við þurfum að sýna markviss viðbrögð við þeim aðstæðum sem hafa skapast og mér finnst að vera til merkis hversu hratt hlutirnir eru að breytast að það hefur skapast á örskömmum tíma gríðarlegur þrýstingur á því að ljúka afgreiðslu þessa máls. Þrátt fyrir engin merki vöruskort flykkist fólk í matvöruverslanir í dag, eða flykktist það í dag. Starfsmaður í Bónus sagði að það væri jafn mikið að gera og jólin. Nú klukkan rúmlega 1 á föstudegi og það svona frekar mikil örtröð í matvöruverslunum og það greinilegt að fólk vill eiga það sem þarf í samkomubanni. Þetta meira heldur jólin sem ekki venjulegt. Nei, þetta ekki sem maður vanur að sjá. Og hvað fólk svona helst að kaupa? Það aðallega svona dósir og dósipappír og hinsitt út aðallega. Eru þið að byrgja ykkur upp fyrir samkomubanni?
Já, ég veit að hún að... Við erum nú að kaupa saman, svona bæta aðeins í að geta verið sjálf sér nógu svona einhverja daga. Það alveg nauðsynlegt að hver hugsi svona aðeins. Það ekkert að hamstara neitt, það hefur ekkert upp á sig. Já, svona, þetta svona góð vika kannski okkur. Við erum það mörg heima. Þannig að þú ert svona undirbúið? Já, svona pínum. Samkomi banni, ég veist ekki einu sinni að því. Nei, ég bara að kaupa fyrir helgina. Mér ekki sama. Svo ég bara passa mig að andi ekki honum í neitt. Við gátum tekið kreppinu og getum tekið þessu. Það kemur svona tímabil sem maður svona fær svona smá pressu á sig út af hraða og svoleiðis, en ég finnst þetta ekkert óþægilegt. Vörubirðir voru sérstaklega til umræði og blaðamannafundi almannavarna í dag þar sem kom fram að fólk þarf ekkert að óttast. Vöruflutningar til landsins eru algjörlega ótrublaðir. Það engin merki það, það sé vöruskortu í uppsiglingu í landinu, hvorki á mat, lyfjum, yfir höfuð öðru vörum. Ef við ætlum að verja okkur, þá verður næsti maður líka eiga sápu og salernispapir. Persónulega finnst mér þetta bara svona paranoia, en það nú bara ég. Öll smitin sem greinst hafa fram að þessu eru á höfuðborgarsvæðinu. Það koma eflaust einhverjum á óvart að samkomubannið sem sett var á í dag nær yfir allt landið. Við heyrðum hljóðið í Akureyringum og Borgnesingum. Mér finnst ég að byrja á að hafa þetta í höfuðborgarsvæðinu út að þetta náttúrulega er ekki búið að greina neitt hérna á Akureyri. Þannig að ég er ekki alveg viss á þessu. Þetta kemur væntanlega yfir allt landið og þetta eru bara skaðaminnkun. Ekki alveg nógu skýrt varandi skólana, hvað hérna, sérstaklega grunnskólana, þar sem að ég vinn í einu slíkum. Ég veit ekki alveg ennþá hvað það þýðir fyrir okkur sem að erum að mæta til vinna á mánudaginn. Mér finnst það bara frekar leiðilegt, eða þú veist, mann ætla bara dálítið hræddur. Ég ætla bara að treysta fagfólkinu sem að er búið að vera að vinna alveg þvílíkt góð að vinna hingað til. Ég held að það sé bara tímaspursmál hvenær það fer að berast út allt land. Og ég held að það sé mjög erfitt að setja reglur fyrir einn stað en ekki annan, þannig að ég held að það þurfi bara að vera almennar reglur fyrir allt Ísland. Við saman getum við meira, snúa bökum saman, þá gengur þetta yfir. Já, ég held að sé í þessu tilfelli sem við þekkjum ekki neitt að það sé aldrei óvanlega farið, þannig að ég held að það sé alveg verið að bregðast hárrétt við, þannig að vonandi ber það bara árangur. Mér finnst það svolítið leiðilegt. Af hverju? Af því að ég hef búið að fresta tveimur mótum. Íþróttamótin sem ég ætlaði að fara á. Stjórnvöld í fjölda Evrópuríkja hafa síðustu daga hert aðgerðir til að hefta útbreiðslu kórónaveirunnar. Danir hafa ákveðið að loka landamærum sínum til 13. apríl en lokunin tekur gildi í hádeginu á morgun. Samkomubann er í gildi allstaðar á Norðurlöndum. Annars staðar á Norðurlöndum er gripið til svipaðra aðgerða og hér heima. Flestir hafa smitast í Noregi og Danmörku og þar fellur kennsla niður í öllum skólum og samkomubann er í gildi. Í Finnlandi er samkomubann en kennsla á flestum skólastigum og sömuleiðis í Svíþjóð. Hér er samkomubann eins og annars staðar á Norðurlöndunum en kennsla fellur niður í framhalds- og háskólum. Staðan er enn verst á Ítalíu en þangað kom í morgun sendinefnd nýju heilbrigðisstarfsmanna frá Wuhan í Kína. En þeir ætla að deila reynslu sinni af baráttunni við faraldurinn þar. Europe has now become the epicenter of the pandemic with more reported cases and deaths than the rest of the world combined apart from China. Spænsk stjórnvöld lýstu í dag yfir 15 daga hættuástandi en rúmlega 4000 hafa greinst með veruna á Spáni og 120 láti lífið. Öllum veitingahúsum, börum og verslunum verður lokað frá með morgundeginum en opið verður í lyfjaverslunum og stórmörkuðum. Það eru fáir á ferli í Madrid og borgin sem yfirleitt iðar af lífi lögst í dvala. Parece una ciudad zombie. Está llegué hoy a la mañana. Mañana ya me tendría que volver para Argentina, que no sé si puedo todavía. Stjórnvöld í flestum Evrópuríkjunum hafa ráðlagt fólki að ferðast ekki að nauðsynjalausu. Það er því ljóst að ferðaþjónustan verður illa út í næstu vikurnar. Hótelstjórar í París eða dæmið gangi ekki upp. Áður en tilkynnt var ferðabann Trumps, sem á að taka gildi á morgun, fór að bera á afbókunum en nú hrúast þær inn. La question qu'on se pose, est-ce que nous fermons des hôtels ou pas à partir de lundi? C'est une évidence. L'Italie a fermé ses hôtels, d'autres pays ont fermé des hôtels et on ne sait pas du tout ce qui va se passer. Já, því miður vantaði texta þarna og ég ætla að sjá hvort ég finn ekki hérna, réttan bút hér, vantaði texta á ítalskan viðmælanda. Ég kom hingað í morgun og ætti að fara heim til Argentínu í fyrramáli en veit ekki hvort ég kemst spurningin.
sem við spyrjum okkur, væntanlega annar viðmælandi, er hvort við lokum hótelunum frá með mánudegi, það augljóst. Ítalir eru búnir að loka hótelunum og fleiri lönd hafa gert það líka. Við vitum ekki hvað gerist. Beðumst velvirðingar á þessu. Höldum áfram með þetta mál. Því 16.000 manns hafa skráð sig fyrir í skimun fyrir koronaveirunni hjá Íslenskri erfðagreiningu. Forsetahjónin voru meðal þeirra sem mættu í dag. Hægt að taka móti 1.000 manns á dag. 50 starfsmenn íslenskarar erðagreiningar búnir nauðsynlegum hlýðarbúnaði vinna við sýnatökuna. Mér finnst þetta ótrúlega spennandi og gaman að sjá hvað þeim finnst gaman að gera þetta og hvað þau eru viljum reyðbúnt að leggja á sig. Svör verða komin inn að 48 klukkustunda frá því sýni tekið. Allir geta skráð sig á netinu en fólki sóttkví má alls ekki fara í sýnatöku. Það væri ekki bara brot úr lögum, það væri glæpur gegn þessu samfélagi og eitt er víst að við komum til með að fylgjast með því grannt. Þau Guðni Jóhannesson og Elísa Rít mættu í dag. Tekin eru sýni úr koki og nefi. Það er ekki verið þetta. Þetta var bara stutt og ekki eins og þægilegt og við vonum sagt að það væri. Samkomubannið leggst ágætlega í forsetahjónin. Það svo brýnt, núna þegar við erum að stíga inn í þennan fasa varnaraðgerðana, að við gerum allt sem í okkar valdi stendur til þess að þetta gangi upp. Við hlýðum öllum tilmælum og fyrirmælum og við sjáum til þess að þeir sem eru veikastir fyrir, þeir sem við þurfum virkilega að verja, að það séu þeir sem verði í hvað bestri stöð. Þetta snýst allt það núna. Og reynum bara að vera góð við hvert annað. Reynum að rósa fólk og þakka fólk fyrir það sem gert og brosa og bara reyna að dreifa og smita aðeins eins jákvæðu lofti og anda sem við getum. Borgarleikhúsi frumsýnir í kvöld söngleikinn Níu líf sem byggir á ævi Bubba Mortens. Þrátt fyrir yfirvofandi samkomubann er reiknað með húsfylli. Ingvar Þór Björns Leikhúsins. Já, þetta líklega svona einn af síðustu fjölmunu viðburðunum fyrir samkomubannið á mánudaginn. En hér hjá mér eru Brynhildur Guðjónsdóttir, leikhússtjóri og Bubbi Mortens tónlistamaður. Brynhildur, kom aldrei til greina af ykkar hálfu að fresta sýningunni og sýningum helgarinnar? Ákvörðunin var vissulega stór og við tókum okkur alveg til klukkan 2 að taka hana en það á hamfara tímum sem bara stórar hugmyndir verða til. Samkomubannið tekur ekki gildi fyrir á aðfaranótt mánudags. Við tókum þessa ákvörðun, frumsýning á nýju lífum núna að presta á. En þetta samkomubann hefur alltaf mikil áhrif á starfsemi leikhússins svona á meðan því stendur frá með mánudaginn. Mjög, en við ætlum að bregðast við því. Ef að gestirnir komast ekki til okkar, þá komum við til gestana og við verðum í lifandi streymi úr leikhúsinu allar þær 4 vikur sem við þurfum að hafa hérna lokað. Bubbi, nú er þetta nýju leikarar sem eru að túlka þitt líf á mismunandi skeiðum. Hvernig tilfinning er það að horfa á þetta leikrit? Bara þakklæti, ást, kærleikur, væntum þykja. Og dóldi svona, já, þetta er ferðalag. Og upprifjun og alls konar slíki hlutir sem koma til mannst óneittalega. En fyrst og fremst, þá ég bara óendalega þakkláttur fyrir allas að Bubba. Ég búin að vera að horfa á þetta og ég elska hvernig einasta einn sem birtist á sviðinu. Ég skammast mín ekki fyrir einn af þeim og mér finnst þeir allir algjörlega æðisleir. Ég líka rosa fegin að flestir þeir eru farnir í lífi mínu. Og við hverjum að búast svo við hérna í kvöld og helgina? Flugeldarsýningu. Þetta á sér ekki sinn líka þetta stykki og ég að segja þetta, þú veist, hljóma kannski ankannulega, en staðrind í staðrind. Takk fyrir þetta, Brynhildur og Bubbi. Það það bil 40 mínútur núna í frumsýningu og mikil eftirvænting í loftinu. Ég skulum segja það gott hérna frá stóra sviðinu í Borgarleikhúsinu. Kæra þakki fyrir þetta, Ingvar. Og þá að veðrinu, það dregur smámsamar úr vindi og jeljum fyrir norðan, en það léttir víða til sunnanlands. Norðan 5-13 metrar og dálítil jél fyrir norðan í fyrramáli en víða bjart syðra. Lægir og léttir til fyrir norðan seinnipartinn á morgun og annað kvöld. Frost allt land og hörkufrost annað kvöld. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur segir nánar frá veðri að loknum íþróttum og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. KKÍ ætlar að láta 2 körfuboltaleiki úr úrvalsdeild karla fara fram í kvöld og einn í kvennaflokki á morgun. Áhorfendur verða leyfðir á öllum 3 leikjunum. HSÍ hefur aftur á móti frestað öllum handboltaleikjum hjá sér. COVID-19 veiran hefur haft ólýsanleg áhrif á íþróttahald allan heim. Nær öllum mótum og keppnum hefur verið aflýst eða frestað. Og Gylfi Þór Sigurðsson, landsliðsmaður í knattspyrnu, er einn þeirra sem kominn í sóttkví eftir að liðsfélagi hans hjá Everton í ensku úrvalsdeildinni kvarta undan einkennum koronaveirunnar.
Já, við ætlum næst að fara yfir helstu fréttir þessa fréttatíma. Samkomur þar sem yfir 100 manns koma saman verða bannaðar frá með mánudegi og skólahald takmarkað land allt. Aðgerðirnar eru án fordæma hér á landi. 134 hafa greinst með COVID-19 smit, þar af eru 3 sem ekki hefur verið hægt að rekja. Endurskoða þarf námsmat og verknám að mati háskólarektors til að bregðast við samkomubanninu. Háskólanemar var brugðið við tíðindin í morgun en framhaldsskólanemar segja betra að vera í fjarnámi en með koronaveiru. Evrópa er nú orðin þungamiðja faraldursins. Spænsk yfirvöld lýstu í dag yfir 15 daga hættu ástandi vegna útbreiðslu veirunnar. Og Íslendingar hömstruðu mat og aðra nauðsynjar í dag sem kaupmenn segja óþarfa. Fólk streymdi líka í sýnatöku til íslenskar erfðagreiningar þar á meðal forsetahjónin sem hvetja fólk til að vera gott hvert við annað. Þessum fréttatíma lokið, segjum ykkur áfram fréttir auðvitað á rúv.is og í útvarpinu. Minnum á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma í rúv appinu og svo eru auðvitað úrslit getur betur í kvöld. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.